Аԥсуа драматә театр аҿы аус руеит 96-ҩык акультура знапы алаку. Урҭ зегьы ирҭахуп атеатр ԥхьаҟа ицаларц, аспектакль ҿыцқәа рыла ахәаԥшцәа дыргәырӷьаларц. Аха атеатр аҩнуҵҟа иҟоу аимак-аиҿак уи аҿиара иаԥырхагахо иалагеит. Уи апроблема аҭыԥ ақәҵаразы иӡбан атеатр иадҳәалам ауаҩы адиректор хадас иҟаҵара. Гәык-ԥсыкала ишәасҳәоит. Сиацәажәон сара Нодар Гьычанба, игәҭакқәа ҳарҭ ҳазлацәажәаз. Атеатр иаԥырхагоу ҳәа акы ыҟам. Ара ҳара ҳаибарџьартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Дышәмыцхраауазар, дышәмыдгылозар, шәа шәидгылан шәицныҟәозар, агәра шәсыргоит. Ԥыҭрак ашьҭахь абри атеатр аҟны унацәа нарзыламкәа ауаа ааиртә еиԥш иҟало. Атеатр аусзуҩцәа иргәамԥхаӡеит адиректор хада иҭыԥ ахьеиҿкаахаз. Актиорцәа реиҳараҩык ражәақәа рыла, ирҭахӡам атеатр еиҳабыс иҟоу Адгәыр Џьениа инаҩс даҽа еиҳабык дамазарц. Абри ҳахькылнаго ҳәа сгәы иаанаго уи ауп. Адиректор даҽаӡә дихаргыланы уи аус иахәо акәӡам. Атеатр аҟны иҟоуп аимак зыбжьоу ҩ-ганк, ирыҭаз аамҭа иалагӡаны урҭ рҽазырымшәеит аинааларазы ашьаҿа аҟаҵара. Анаҩс азҵаара аӡбаразы иаԥҵан акомиссиа. Акомиссиа исыдыргалаз ауп сара иахьа исыдыскылаз, иҳәеит Аԥсны Ахада. Атеатр адиректор хадас дҟалоит Нодар Ҷанба, убри аан аӡәгьы дамырхӡом, зегьы рҭыԥаҿ аус рулоит ҳәа драцәажәеит атеатр аусзуҩцәа атәыла ахада. Аиԥылара ахыркәшамҭаз ажәа ирҭеит Аԥсуа драматә театр адиректор хада ҿыц Нодар Ҷанба. Сара исзыԥшу аусқәа даараӡа ирацәоуп. Аԥсны азы са схала мацара акәӡам. Избанзар, иҟаҳҵо зегьы Аԥсны азы аус аулароуп. Убри азын, убри зегьы ҳааҟәыҵны абра-абра ҳцәажәарақәагьы, ҳҟазарақәагьы зегьы абра-абра ажәлар идҳарбо иҟалароуп. Сара убриоуп занааҭс иумоу ҳәа, шәанасуаз ишәымҳәеи? Иҟаҵатәу ус акәзар, шәааи, иҟаҳҵап, сҳәан, сусқәа насҭхаганы абас сааит. Нодар Ҷанба актиорцәа ираиҳәеит имаҵзура аҭыԥ аҿы хықәкыс ишьҭихуа атәы. Иазгәеиҭеит, атеатр аусзуҩцәа ҭынч аҟазара арҿиара рнапы алакызарц азы алшарақәа зегь шаԥиҵо. Нал Чхинџьариа-иԥа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.